Аԥсуаа жәытә инаркны рҭоурых аҟны аҭыԥ ҷыда аанызкыло Лыхнашҭа есышықәса ҭагалан аныҳәа анымҩаԥырго аҽны иаҭаауеит зықьҩыла ауааԥсыра. Ари амш аҽазыҟаҵара иалагахьеит. Лыхны ақыҭа анапхгареи ақыҭауааи рыбзоурала иахьатәи амш азы ашҭа ахы инаркны аҵыхәанӡа ирыцқьоуп, аҭәа рхны иқәкуп. Убри анаҩсгьы Лыхнашҭа еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа еиҿызкаауа рзы аҭыԥқәа мазеиуп. Аныҳәа аҽны аҽқәа ахьдырыҩуа, иахьдырхәмаруа адәқәа риашоуп, ирыцқьоуп ахәаԥшцәа ртәарҭақәа, арҭ аусқәа зегьы заа инагӡоуп. Аныҳәа еиҿкаарала иаҭаауа ргәалаҟазаара шьҭнахыртә еиԥш амҩаԥгаразы. Аныҳәа есышықәса иаҳҵоит, изыжәдыруа еиԥш, ақыҭақәа рызегьы еизаны, ашьаԥақәа дыргылоит, анаплых ацәыргақәҵа ҟарҵоит, егьи ашәырқәыр ирымоу иаауеит, абысҭа зуа иҟоуп, егьи ашьтәақәа ршьоит, акәац ржәуеит, асасцәа ҟалоит ирацәаны. Иара убас ҳгәыӷуеит, Нхыҵ Кавказынтә ҳашьцәа ҳзаауеит, убарҭгьы ацәыргақәҵарақәак ҟарҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аныҳәа аҽны Лыхнашҭа убасгьы иҟалоит амилаҭтә хәмаррақәа, ахаԥшьгаратә ансамбльқәа инарыгӡараны иҟоуп амилаҭтә цәа зхоу ашәаҳәарақәеи акәашарақәеи. Иззыӡырҩуа шәызегьы ааԥхьара шәаҳҭоит, ҳазҭоу амз 12 рзы Лыхнашҭа шәаҳбар ҳҭахуп, бзиала шәаабеит. Агәра ганы саауп, аныҳәа зышәгәаԥхо. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.